Tikulandireni ku program ya lero ya Gwede tabwera kuti tizazukuta nkhani zosiyana-siyana zimene zikuchitika kunjako. Ife pano timabwera uzangokamba chilungamo kuti kodi nkhani zikukhala motani. Akafufuza bwinobwino Bambo Steve Kono Banda amabwera uzatifotokozera osatenga mbali koma kulankhula chilungamo chimene achipeza kuchokera kwa anthu oyenerera amene nkhanizo zikuwakhuza, amene nkhanizo akuziyendesa koma osati kungomva kuchokera kwa anthu ena aliwonsewo. Ine ndi Selina Dumbula, timathokoza kuti mmakhala pamenepo kuitsatira program ineyi ya Gwedegwede komanso pa program ena osiyana-siyana. Mtolole ndopatsa maono Bambo Steve Kono Banda kenaka tiyambepo nkhani zimene tabwera nazo mu program ya lero. Muli bwanji Bambo Banda? Ndili bwino. Takulandirani munasowa. Ndithu. Yeah, tinasowa ndithu kaye malingana ndi zovuta zomwe zinatigwera. Zona de. Ndithu kuti aliyense zinamukhuza kupereka mpata kuti nafeso masiku imene ija tikhaita sintaimitsa ma program athu. Inde. Kuwapatsa anthu kuti kukuchitika zotani. Chabwino. Anali munthu ndithu Dr. Chilima. Anali munthu ndithu wachikoka. Kwa basi. Nimacheza nthawi ina manena kuti anali ndi brand. Brand yake strong brand. Kwa basi. Koyamba mumbiri ya ndale kumaona anthu akugula chipewa cha ndale. Amadikira ulandira. Pamene mbuyo monsemo anthu zinthu za chipani amadikira kuti alandire. Amenyanepo potenga poso. Kuyika chitu ya chipani kuti anthu agulisa magula. Komano atabwera ano ndikubwera ndi brand yawo ya UTM ndi SKC. Na chinthu cholemba SKC. Anthu amagula. Chipewa chimagwiro 10,000 munthu osanyinyirika. Kuti inali strong brand. Ndi chinthu china chomwe tidzakhale tikuwakumbukira. Anabweretsa kusintha kwa ndale. Yes, kwambiri pa Malawi pano. Osaopa, osatopa, osafoka, achinyamata ambiri anatenga nawo mgawo muzochitika kupanga nawo participate nthawi ya nyamata ambiri mwina kumakhansala kaya kuma MP mwina kakesana chite bwino koma chinali chiyambi choonetsa kuti achinyamata athu samba zikona nanota izi ndale za makono koma mzimu awo usimutendere komayi dzina lawo lidzakhala pobe ndi strong brand tisaname. Ine kuona mundale munthu kumagula chipewa cha ndale zinali chinthu chodabwitsa pamene kale koseko sizimatani sizimachitika so izo anabweretsa china chake chimene chinali chosinthika kwambiri. Kwa basi ndithu chabwino tikhozo yambapo tiye ambiri. Bambo Banda, kafukufuku ofuna kudziwa chimene chidagwetsa ndege imene idatenga moyo wa amene Vice President wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena 80 oyambika. Boma linalengeza sabata yatha kuti kubwera akuluakulu wochoka dziko la Germany. Paja ndege manager ya Donia 228. Boma linalengeza kuti loweruka kunena lapita licha kubwera akatswiri wochoka dziko la Germany. Amenewa omwe afuna zafufuze zakugwa kwa ndege ya mtundu wa Donia yomwe nali ya asilikali ankhondo a dziko lino a MDF. Nde mene mati Saturday napeza kuti anthu aja afikadi dziko muno. Nde bomalo likunena kuti ilolo silidatenge nawo mbali posankha kuti amene adzagwire ntchito fufuza ndani. Akunena kuti akatswiri atatu amenewa ndi atatu ochoka mdziko la Germany omwe afika Saturday. Akuti pali mmodzi ochoka ku General Atomics yomwe ndi kampani yomwe inagula kampani yakale yomwe mapanga ndege ya mtundu wa Donia 228. Awiri enawo ndochoka ku German Bureau of Aircraft Accident and Investigation omwe afika Saturday lapitali mene ndakambira. Ndipo atafika kumana ndi akuluakulu ochoka ku OPC akambirana ndi akuluakulu ochoka ku Malawi Defense Force, Civil Aviation and Authority, akumanda akuluakulu ochoka Foreign Affairs, ku Transport komanso ku Public Works. Ndipo pakali pano ayamba kutolera data zina ndi zina zomwe amazifuna pakafukufuku wawo kuchoka kumeneku kwa asilikali ankhondo MDF komanso a Civil Aviation Authority. Akatero apanga analyze ayiunika zomwe akufunazo mukafukufuku wawo ndi ukadaulo wawo kenako apita kumalo komwe ndege imeneyi idagwera kuboma la Nzimba kuchikangawa. Cholinga afuna apeze kuti kodi chidachititsa mafacts chidachititsa zimene
izi ndi chani lidagwa bwanji ndipo kodi chidapangitsa kuti zinthu zifike potere ndi chani ndeno bomalo silinganene kuti kafukufuku atenga nthawi yayitali bwanji koma akuti zotsatirazo azatiuza pakali pano chomwe tili nacho ndichokuti akatswiri atatu atazofufuza mozochoka ku General Atomics yomwe inatenga ntchito za kampani ya Donia komanso awiri ochoka ku German Bureau of Aircraft Accident Investigation ali mdziko muno. Bungwe la HRDC linapemphaponso kuti bwanji mukafufuku amene yuyu aonjezereponso amalawi ena akhalemo mmenemo mukafukufumo kuti akhalemo kuti amalawi akhulupirira kuti kafukufuku akutsatulukayo ndoona ndi mtima palibe chonse chimecherani chinachabisidwa chifukwa mafunso ndochuluka amene akufunika chani mayankho ndipo pafunikanso kuti amalawi ena oyima pawokha akhale nawo mbali imeneyi koma boma silinayankhe. Taonanso bungwe la sidedi lomenyeranso ufulu anthu la Sylvester Namiwa likunena kuti kupatula kafukufuku ameneyi pakhalenso commissioner of inquiry bungwe ndithu lapadera lokuti apresident akhazikitse kuti lifufuzenso zokuti ngozi imeneija inayenda motani chifukwa chokuti pali mafunso mpaka nalero omwe tilibe mayankho inde abwera kafukufuku akayenda komati pakhalenso commission of inquiry iwo akunena kuti pakhale mwina ochoka ku international community kasakha kandi ku embassy yakuti pakhale akubanja akhale momwemo pakhale akuchipani cha UTM akhale momwemo mukhale kaya akumipingo akhale momwemo kuti commission of inquiry imene ifufuze a president a dziko lino akuyenera akhazikitse zimenezozo kuti tidziwenso choona chenicheni chifukwa zinthu zimene zikukhalira chifukwa chake kukupitirira anthu kumakamba bodza zosiyana-siyana olo tidakhala kuti sitikuyika kafukufuku okwanira bodza silingasiye olo kwamanga anthu sikungathandiza anthu sikungapatse mantha koma chachikulu kodi kuletsa bodzalo nkutani kuletsa bodzalo nkuyika kafukufuku omwe amalawiwo akufuna kuti pakhale commission of inquiry inde awa abwera komanso amalawi afuna kuti mwina mmenemo tiphatikizemonso amalawi kapena tikenso commission of inquiry fa maiko anzathu tikaona mwina mmene zinakhalira mwachitsanzo ndege yomwe inanyamula 1986 inanyamula Samora Machel yomwe inagwa ku dziko la South Africa pafupi ndi malire dziko la Mozambique nthawi imene adakhazikitsa commission of inquiry zotsatira zake sadazoona kuti mwina sizinali sadakhutizidwe nazo adalowanso nawo Nelson Mandela kunabwanso commission of inquiry inasofufuza zilizo zimenezo so maiko ambiri mwina pakachitika ngozi imene iyi pamabwera kuti pakhale commission of inquiry pakhale akatswiri kufufuza nawonso MDF akufufuza koma MDF ndi boma ndi mwina kudzabwera ndi ripoti akhoza kuti mwina atusalo kukhutizidwa nalo ngakhala kunena kuti akobwera akatswira ku Germany mwina Malawi sakhoza kukhala kuti akhala azungukoka bwanji pofunika so mwina tiphatikizemso anthu ena kuti tidziwe choona chenicheni kuti chinachitika ndi chani kuti manong'onong'o onsewa kuti athe chifukwa manong'onong'owa satha ngati mwina sitipanga zinthu zomwe mabungwe komanso anthu akupempha chabwino komanso akhoza kuthandiza kuti ngati pali zina zopeweka mwina ngozi ngati zitidziwe kaya zitithandiza kudziwa kuti kodi maulendo athu pa ndege chomwe chikufunika kupanga improve ndi chani ngati dziko kuti mwina ndege zathunso kagulidwe kake tikuyenera kutani foka kafukufukuyo agona madera onse komanso amabwera ndi ma recommendations kunena kuti mmene zateremu tikuyenera kutere tikuyenera panzuzo yapo tipajapa kuyenera kukhala motere panali mapulani omanga airport kunzuzo acha iziso zitipatsenso chipanga sotani kodi ma airport athu akuyenera kukhala utani tikuyenera kupika zipangizo ziti ndege zathu tikuyenera kupangizo ziti kafukufuku akachitika amabweranso ndi ma recommendations ngati atiwo amene wowonso tisunde kunkhani ina bambo Banda mameya anakatenga chiletso chimene chimaletsa kuti kusachitike zisankho za iwowa ndi khoti lachotsa chiletsochi paja tinapanga chisankho chaka cha 2019 tinapanga chisankho cha 2019 tinasaka khasala phungu ndi president koma chisankho chokha cha president yomwe analodandaula woyamba ndi achiwiri achipani cha UTM ndi MCP khoti lidanena kuti chisankho cha president tichitenso kusiya makhasala ndi MP mene zinalili sono kuchoka 2020
kukafika paja malamulo amati zaka 5 kufika 2025 ndi kuti president zaka 5 komano awawa amakhangata kuonjezera ndi chaka chimodzi makhasala ndi aphungu ndi adapita ku parliament ndi kukapanga malamulo kuti ayika awawa adzongopitiriza nawobe ndi chaka chimodzi aphunguwa ndi makhasalawa chisankho tidzachite limodzi mu September pa 16 September chaka cha 2025 ndi malamulo ono amene amayendesera makhosolo ngati Blantyre Lilongwe ndikoti amayendesera makhosolo onse wapa mpando wa khosolo kapena wapa mpando wa mameya amakhala zaka 2.5 timasankha akhala zaka 2.5 kumachitikaso ngati pakadapo munamva kuti ku Blantyre kuchitikaso chisankho cha mameya ku Lilongwe kuchitikaso chisankho cha mameya ku Zomba chimodzimodzi ndi zaka 2.5 pamasankhidwa ena ndi chifukwa chakuti zaka 2.5 zoyamba zadusa pasalaso zaka zinaso 2.5 zadusa ngati 5 years yawo yatha nthawi yawo yatha ndeno unduna waza maboma ang'ono umayang'anira makhosolo onse unanena kuti pakwena kuchitikaso chani chisankho ndi anthu amene wawa mameya amene wawa amizinda ya ziko muno anapita kukatenga chiletso kuletsa ganizo limene licha lochoka ku nduna waza maboma ang'ono ponena kuti akuyenera kuti angopitiriza chifukwa tatsala chaka chimodzi kuti tichite chani tichite chisankho maso makhasa lena nawonso adapita kukamang'ala ndikukachotsa chimene choti chisankho chitani chichitike ndi khoti lachotsano chiletso chomwe adatenga mameya amene wawa kuti chisankho chisachitike mwina mumva kuti kuzomba kuchitika chisankho cha mameya mwina mudaba kuti kuli meya wina ameneyo ndio dakukhala chaka chimodzi kufikira chaka cha mawa kaya omwe wachitabe kampeni kuti akhalepo obefa kumakhala kampeni ndithu andi yoti nawo makhasala pano akupochera ndithu kupita kuti ayi makhasala ndivotereni ndikhale meya ndizikhala zokuti ani zikuchitika ndikuti ku Lilongwe kukhala kuchitika chisankho cha kuti apeze kuti mfumu ya mzinda wa Lilongwe ndani ku Blantyre ku Zomba ndithu ku Zuzu zonsezo zikhala zokutani zikuchitika kuti chiletso chimenecho chachotsedwa ndipo meya watsopano kaya omwewa apitiriza kwa chaka chimodzi ngati kunonola zendera BT1 achiri ache BT2 ku Lilongwe L1 wina L2 kwa chaka chimodzi amatasankhidwe tsono anthu aona kuti ayi mwina mameya amizinda asitha ifa chisankho chachitika ngati mwina mwachitsanzo kuzombano panopa asankha a Christopher Jana ngati meya wa mzinda wa Zomba ku Lilongwe asankha a Esther Sagawa kusonyeza kuti mwinaso masite enawo tiona tikusintha kuti ayi ndikuti kwa chaka chimodzi ndikuti pakhaso ndi pali meya wina ndimene zinthu zake zikukhalira ndithu tikapumule pang'ono umu ndi mmene tuchitira program ya lero ya gwedegwede tikamwere madzi tibweranso. Chigawo chachiwiri cha program ya gwede kupitiriza kuzukula nkhani zimene tabwera nazo tikuthokoza kumwemetera kuti muli pamenepo kuitsatira program imeneyi ndi kulandeni chigawo chachiwiri Bambanda zomwe kwambiri tipitirire ndi nkhani zathu. Boma likufuna kupanga apilo mlandu wa anthu 8 umene umakhudza imfa ya anthu amene anamalira ku Mtangatanga Forest. Namva kuti nkhani inatha ndithu koma boma likufuna kuti mlanduwo upitirire. Boma lini maganizo kuti mlandu omwe anapeza anthu 8 khoto osalakwa kunena kuti umbono omwe anabweretsa boma su unalugwira mtima khotiri kuti nkhaniyo izipitirira. Yes. Ndiye koma boma likunena kuti lifuna likapanga apilo koma lichosapo dzina limodzi la atadikira Mafudza ndomwe litachotsepo koma likapanga apilo kuti mlandu upite kwa anthu ena 7. Pokapanga apilo mlandu udali wa anthu 8. Yes, poyambirira ndi khoti linapeza anthu 8 onsewo ndosalakwa ndi milandu yomwe anapatsidwa wa manslaughter komanso trafficking ndipo adatesa anthu 30 omwe anapezeka atamwalira pa 18 October 2022 mmene muvipya plantation ku Mzimba ku Mtangatanga Forest. Ndi akuti ali ndi maganizo okuti akapange file also appeal komacho sa dzina la atadikira Mafudza.
atsala ndi ena 7 wa amene ndi pomwe alili maganizo kuchoka ku Office of Director of Public Prosecution kuti nkhani akupita nayo ku Supreme Court. Ngati atakapangedi mina kuneneramo ndikuti dzina la atadikira silikhalapo dzakhalanso mbali ya mlandu ndikuti iwowo athanana nawotu ni fulu mpaka nakalekale ndikuti itsaleno ndi anthu 7 nditimva kuti akapanga file maganizo amene akatheka tikhati kupatsirani zambiri panopa komano apiluyo si dzina la Mafudza mulibemo atadikira mulibemo ndikuti atsala ndi anthu ena 7 omwe bomalo mwina poona chigamulocho aona kuti apange motani ndi mwina ndizifukwa zomwe zowapangisa kuti anthu 7 enawo akapange apilu kuti mwina bwalo la Supreme likaone kuti litengapo bwanji mbali pa nkhani imeneyo. Chabwino. Bambo Banda, nkhani yathu yotsatira mkulu wina amene amatali ndi mankhwala a HIV wamangidwa. Khoti la magistrate kumwanza lagamula bambo wa zaka 32 Petros Jasi kukakhala kundende kwa miyezi 15 chifukwa chokuti iwowa adamanga pa mlandu kuti amagulitsa mankhwala okuti amachiza AIDS yomwe imabisidwa ndi HIV abodza. Mankhwala amenewa amachedwa kuti Gomora analotchuka kwambiri pa masamba mchezo kwambiri anthu ambiri amakhala ngati kuti alinawo chidwi nanga si masiku ano anthu mankhwala ensangabwera anthu amafuna utani kuyesera ndi anthu amapeza kuti akusiya kumwa mankhwala mapasidwa ku chipatala ama-ARV mapasidwa zimene zija peza kuti matupi mwawo asokonekeranso tsono nkhani imene lapeza kafukufuku apolisi ndithu anagwira ntchito yawo yomwe anamanga bambo amenewa kumeneko kuzalewa ndipo khoti lalamula kuti akakhale miyezi 15 kundende sana apatse option yopitirira chindapusa koma angopitiratu sono ukhale uthenga kwa tonse amene timagulitsa zinthu zabodza zingaononge amiyo ya anthu ena panopa kunabwera anthu chifukwa chati anthu ali desperate kwabwera matenda osiyanasiyana so anthuso amaona kuti komwe ndingapezere ndalama ndikuli zina zili zonse zomwe anthu akumadzitcha mankhwala ndikumagulitsa kwa anthu nkumamwa zomwe zimakhati zikuononga matupi yawo chomwe tingapemphane ndichokuti amene amanena kuti mumwe mankhwala awa amakhala anthu achipatala omwe anaphunzitsidwa bwino amene ayeza thupirani foti mankhwalatu samangopereka amadziwa kuti uyu umene tamuyezera thupi lake ndi zaka zake mulingo kumwena kumwa mankhwala akuyena kuyerekeza akuyena kukhala mankhwala awa komanso kwa masiku akuti ndipo amakuwuzani kuti mukakaona kuti sizikusintha mukabwerenso tiyeni tilewe mkungotenga mankhwala aliwonse ndi kumongomwa chifukwa choti mankhwala aja amakhaso ndi ma side effects ambaza kuti akayambisaso chinthu china chifukwa chokuti tinali desperate kuti ayi awa kuti zoti timwe mkunguza ife kumwa awa kuti zoti titafune masamba akuti ife kutafuna zimene zijazi tisamangopanga pokapoka takhala kuti ndachipatala fake timanena kuti pamene tavutika nthupi tiyeni tithamangireni kuchipatala kuchipatala kukuja ndikomwe amatithandiza ndi kutiuza ngati kulibe mankhwala akatiuza kuti tikagule kuyenererako kuti mankhwala ake ndi awa kusiyana ndikuti tidzingogula ndikumwa china chilichonse ichichi ndi chisimo chomwe chili mdziko muno chomwenso chikuononga amiyoyo ya anthu ambiri tili desperate inde kuti tikufuna kuchira ku matenda osiyanasiyana komanso tikhale anthu osamala. Ichabwino. Timalize ndi nkhani yonena kuti patachitika ndithu maliro kumwalira kwa Dr. Saulos Chilima anthu ali ndi mafunso za chitsogolo cha chipani cha UTM. UTM it's a movement. Movement ndi njuti chimayenda. Ndikhulupirira kuti sikuti mene sanalankhula ine yake chichitikire ndi zimene zija kuti chitsogolo ndi chotani. Komano mukafunsa kunena kuti pakali pano adakulirabe mtsogoleri wawo. Masiku akamapita kutsogoloko adzalankhula ndikutiuza kuti kodi amene ali mtsogolerino pakali pano
kapena chitsogolo chikhale chotani kapena ubale wawo mutose alliance ukhale utani pakali pano patibe official communication kuchoka ku UTM izo mwina nzomwe anthu ena angofalitsa angolangula kunja maganizo awo pokuti kuganiza saletsana komano tilibe statement yomwe yachoka kwa secretary general kapena yachoka kwa publicity secretary kunena kuti kodi panopa mene satiremu tilipotere komano statement yawo ikumakhala kuti pakali pano chidakalirabe mtsogoleri wathu tikuuzani kutsogoloko kuti kodi chipani cha UTM tikakumana takumana tagwirizana motani naonanso nawo amene asankha kukhala vice president wa dziko lino akunena kuti aitanitsa mkumano wa chipani chimene cha UTM kuti afotokozere zina anong'oneze zina mu statement yawo kuti zikhale motani koma sananene kuti tsiku ake likhale liti ndeno tingopempha kuti sikuti chigawanikane chipani sikulemereza teremu ndekuti chipanicho chithe ino ndi nthawi yomanga chipani yokumana pamodzi ngopanga chipani pamene mtsogoleri watisiya sikuti sokhenga chipanicho chafa masomphenya asafe yayi pasapezekenso zidaonapo nthawi ina anthu amene ankathawira ku chipani china kupita ku chipani china mtsogoleri atatisiya langizo lathu izo musapange zioneka kuti chinthucho ndekuti munkachikonda mwabodza chifukwa cha munthu munalibe nacho ndali mtima koma ndi nthawi inolimbikitsa chani chipanicho demokrasiyo ndi imeneyo kuti achilimbikitse chisafe komano zotilankhula sitingakambeza mmalowa kuti ayi pano tidikirabe kuchoka kwa iwowo kuti atiuze kuti kodi chitsogolo chikhale motani koma pakali pano akuti akulirabe ndithu maliro a mtsogoleri wawo chabwino sitimalize motero ndithu timalize motero nthawi ikupita nthawi ikutha pompano akhala kutiuza kuti tikalembetse mu September tikalembetse chisankho bungwe la zijawa vakazija za NRB zolembetsa chaunzika ngakhale zidali ndi mavuto ena ndi ena ngakhala ine ake wamakana koma pa ground padali zina anthu ena alembetsa movutika kuti apeze National Registration Bureau so kulembetsa kwa chaka chino pa chisankho cha chaka cha mawa fa agawa mafezi aziyamba maboma ena omwe agwise ntchito amene wa ameki bungwe la chisankho adzikhala kuti anthu oyambira zaka 18 komanso ali ndi chaunzika malamulo akunena kuti sikuti kalata kwafumu akailola ayi kulibe driving license ayi kulibe kulembetsera passport kulibe kulembetsera ndengati mwina sitidathe kulembetsa nawo za NRB zija tipite pafupi pamene I think boma nonse mu office ya NRB alipo kuti tikakhale ndi chaunzika analembaso kuti zikupitirirabe tikathe kuti tikakhale ndi chaunzika tizalembetse kuti tikathe kuvota nawo pa chisankho cha mawa cha mtsogoleri amene tikumufuna sakhale maganizo kuti ayi ine mene zateremu sindizavota ayi ndikuzilakwira tsogolo lanu chisankho ndi chanu mu mtima nkhani timakamba ni mfundo osakomedwa ndi ligi ya mpira ligi ya mpira sichitukuko komano munthu adza kuthandizani bwanji kuti ku kliniki yanu kubwere mankhwala achinyamatawo lero musewera mpira kodolo musewere mpira mukachoka ngati kuchipatala kulibe mfundo zokwana kuti mankhwala akhaleko mulowera kuti achinyamata adza kupangani mpawa bwanji kodi nkhani ya tomato komwe mmalima kumadimbano aja kudera kwanoko adzapanga motani kuti misewu ikhale yabwino kuti zinthuzo zikakhale zabwino zikatha kufikira misika ina zimene zonso ni mfundo zomwe mukuyenera kumakhala ndikumatsatira ndikumamufunsa munthu uja kuti mukunena izi zidzatheka bwanji chifukwa pali maloto ena ngongochekenira ali abodza kuti alowepo musapangenso demand zinthu zambiri kuti ayi mene zateremu atigawire ndalama akalowa katapira shadow amene akazawina simuzamona sakhala akubweza katapira aweza kuongoletera mamopatsani zije chifukwa kuti amalawi ambiri ozati amene uja tinamutuluka anamutuluka fanya atisamagawira ndalama nanga si akamona mbasta ati gereni yomwera sisi ngatithandize komano tikufuna chitukuko chooneka ndi maso ana athu akhala basi dera la mwathu pansi nthawi yayitali mabuloko ndochepa azapanga zotani kuti kuderako azalipemphe boma lidzabweresebe aphunzitsi ambiri wonso kulipanga boma lokuti aphunzitsiwo adzalandira malipiro abwino komanso kumanga mabuloko osiyanasiyana kupatula kudalira boma payekhani masomphenya otani kukafikira mabungwe ena fakuli ma MP ena apanga zitukuko notochoka kuboma komano anafikira mabungwe
mayungu ena omwana athandiza kuwamangira mali mama proposal kumeneko tukaya na muzifunsa kuti kodi ashado proposal mungathe kulemba inu proposal muilemba inu yokuti kukaipanga konvisi bungwe la Clinton Hunters Foundation kubwera kusati mangira chipatalako inde kusati mangira maternity wing osakudikirira njingo kuboma mpaka na zaka 5 kuti ifakuli mabungo amadali amathandiza olokupita kwa anthu a business osela siyana ukampaka konvisi mwenye mpaka na kupanga chituchi kuti ndiyo tukuku ndikufuna mbota kandikumbira njingo tikufuna anthu otero akamabwera mudziafusa zinthu zoterozo osongo komedwa foti ayikachikhoja mpira ayi chifukwa chota kugawira ndi matisheti ayi komano tiyang'ane kuti kodi dera lathu Malawi wathu timutukule akhale utani chabwino ndithu tathokoza bambo Banda malangizo mmapereka ndithu kundale ku mapereka malangizo abwino takuyamikani kwa basi fatira limodzi program ya lero kumaliza motero program ya lero ya gwedegwede ife tikwathu kumakautokoza kuti mmakhala pamenepo kuyitsatira program imene ipa makina panali Humphreys Kanzimbi pa FCC Humphreys omwe lero kugwira ntchito kwa basi pa kamera Charles Mpinda amene amatizikutira nkhani zathu mwa nthawi zonse ni bambo Steve Kona Banda ine ndi Selina Dumbula pitizani kuonera ma program ena otsatira gwede